Nobody can close it. When you take bless everything, bangathi kunyuka umnqanti. Kanti uThixo kukwingafuna uyenza. Naba bantu buqimba ngabantu uThixo separate babuyumva kuwe. Because God, He wants you alone. Akakufuni nesokondima, akakufuni nabantu abaninzi. He wants you alone. And God is going to do something. When God wants to change your destiny, change your diet, change everything. Amen. Because God wants to do something. When we sing, we say, do something great in my life. Do something great in our lives. Because God, He wants you to. But akasoza yenza uThixo lento ungahlelanga kuye nqa. Uhleli kuye. Yes, you come into the church, unikiwe nento zenkonzo basebenza, but akuhlelanga kuye. Yes, I can see you can speak tongues, but akuhlelanga kuye. Uthi hlalani kuwo umzo Jerusalem, hlala